Badwam kase no anopai de no yemfansi ha enne Ghana nya 66 solid years erade adase ne waye yadase bebre kwa Badwam nso yefa kwanya iso samu wo mu afiefie mu adadu mu ye sure sa afikra no obi atwe ne mu a aso hwe se abo no nsie nti wo hwe ya badadadadadada ne ya wazo ye wunim se Ghana month no multimedia cam brands ya je asia betu so ne oh me hwe manim tia ne ma ekoso ne de ye bedi di pet ye betre ya mamre ne amane ahodo ene so ma ho fade ahwene bi ekasa mene honorable Bismarck akwasi ensia incoming MP enigina hey ena ye de dwumade yi ebro be me na no pa me mu ache me Josephia ho ayefe eda so so ayefe pa happy independence so thank you to obia ye de jamia se o my Ghana nyam finhia adwesiensia 66 years yes enya de ketu akra so na so na Lord na Mahama Mrs enya 60 years wow oh eradi shira no eradi nya ne kese kuzi se obeye kese nti ade na akwasi na mede toto ho okay sese Ghana ye nipa yes yemfa former first lady his excellency yes her excellency Lordina ni enhwe so hu be nipa nyina kodu ka ye call retirement no ke o 2 yes a 5 years kwa betim dia serve as extra to work for Aban etike awie sa extra 5 years no am ye search another 1 year e wo ye chi enti no question dey adorso bebre wo ho nti Ghana 66 na dia yes ene ye kaye dia ne yehunu dia ne ya ba bedro na sisi a na email ka se ka first na ka abahu Ghana flags no ne ade na say aye dia say ehu nti ene no hu Ghana flags but so person hu Ghana flag ene mia na mgina ho na kwesi ana ne hu eno ala ba hu wani asia hu me service ene bibia ba o say be ya yi nti no regional ye concentrate om na be hunu ni ye pa etie na e won kran na kan ye hu say hadom na a police for ni a soldier for marine air force for ni adade e de owiem hyen be na ntenante ni adade ye hunu but no na wo in the voter region om na be hunu pa so be hwe first na question na please forecast ni soldier forecast no e di ahwimu a it tells you say yes and be because here e koso ewo voter region bana de na me pesa beka even though ye nya wa ha de sanka bia nka at least nke be hu flags shot nketwa yi akesisi ye cast so necessary say bibi entre sampa ene bibi si wo mayi mo so hu anade anchin bia ye ne abed e bia ye fan say ye bantem ye bantem okay ti no na kwesi na Ghana month yi oh say ye share first match as you know ya celebrate attitude and ye nintini and ya fe presenters ahodo ya celebrate afia amankwa tamaklu ya celebrate na say ambofoje ya celebrate akuma mazimbi omune other personalities Margaret Simpson and Theodosia Oko and ba kono kwa no ye ho adu komfo adu say yes enti na so yankase enua bema professor EK Wallace Enoch Kwesi Wallace ono ene ye celebrate no yes ana na so ye ho production ma ye dwuma no and so the hope ye independence no head by Sandra Sana Akaku Ghana Mountain de ne dia oh he say senior producer abafrana ya dia akwasi one Thelma enas bema no kra de say Daniel yes adwan do ma yesi oh yes ani enhumo mo fanche ye wi ame mu video de ato ho say o mo na ye dress ye me ehu ye na Sandra so ye sponsors no mo ma ame ahofade ya keka e da screen so ho no mo hunu se bibia e shami bia no okay ye misika professor o de ye beka no enti Professor EK Wallace TV radio presenter kwesi ye hwe video yi oh yes ye hwe video no Adom TV ya wazoye akwasini wow yeah togbi we be falo onana
Talk be a fed be wala so na de wo gina mu de. Prof na wo de ni. Ah na de ni. Eni be ma mu ahwe. Azan kwa. Professor Ife wala. Ai na one Michael. Aye, okay. Na Michael aye no Sandra. Yes, o my ho abakosem. Am my ho abakosem. Ho de production no. Sandra ye nti yenkwatie Michael aye ayo. Kwasi de here say Michael ahe. Yeah. Ne ho abakosem wo kwa adomonline.com akọ read. Ye the question to ho se ucha Ghana month weekend mene programs director Adom FM. Okay. Tigo Kasa. Joshua Tigo. Chese. Tumisa gift wo kwan mu a omo de beche ye tiefo ne yahwefo we na nya Adom TV nko a Adom FM Asempa FM and Adom TV and afi online Adom online eju question that nye din ko adomonline.com ne ko read about the question e bisa no wo ni oba read o adomonline.com na e fa send fama ye we kwan ye fa so de a kire odo e de mte mfa question bia ogunra nsa ne be din we wo story na nkasem ti ko www.adomonline.com ne ko read question na ye bisa ne answer e wo ne profile na ye de aguo no emu once again sam ye hunyina happy independence anniversary 66 years and on my Ghana at the free bread ye hu free kwasibro ne fita and sembedi ye hu ese o mine a free on surgery for Dr. Kwame Nkrumah kire say the black man is capable of managing his own affairs na and asemi dika afia ye bedi hu komo near show Ghana in 1957 and Ghana in 2023 especially Kwame Nkrumah circle in 1957 Kwame Nkrumah circle in 2023 and asemi dika na before ye bedu horo and me nurse ni ba ko ne birthday enti mama nwo no Rosetta intiwa Boache. Rosetta Itiwa Boache or Lekma Polyclinic. Or a very hard working nurse. And why are they? On social media handles and they tell it to Rosette. As if be your health and mau when you say moon. Send it on obey and pepe and order. Happy birthday. And Fama Rosetta Boache. Yes. I tell it to Rosette. Be a winning me be a friend. Na wishing a happy birthday. Senya mi shirano. Na yemu ye. They said your what mama ni paneradi shirano. No man and quatente no fan sum ne mind Ghana. Ne shirani being so na sefo. Amen. So to Rosetta. Yami shira happy birthday. Happy birthday. Nti mama nyina me gire so anemu na ye no bibia se nu na me di ni birthday. Nti enu na o si ebia ye. Eneso ye beto aso. Menya hwem na to me fie. Won't me feel make us so yeah sure. Yeah. On behalf of Mrs. Elita Ziabwate, any Omienta for Ninyaba Julita. Say Yavishimunya, the Munyamase. Say Enra. Cabananta, so could be on her Benyanta. Minko be maybe. Intina making tea at myself no can, Huma. Ye I would have panel. Fine. Tea money now say, Ya the Munyamo Swasi. Yamishra Obibia. Sir, my men wishing a happy birthday, Mrs. Yamishra. Yaminyo Kessie, could you so bear Kessie? Wakuma so be sadia, Radaman Mrem. Amen. You hear pie through Crunchen power yell to moon say, there no ye in it was I can't be happy. Amen. Radishano. Amen. On from Mount Fan. Amen. Now ye. And now I say, no, so Elizabeth birthday. Yes. Your makeup artist. Yes. Elizabeth or Mary. Also belated happy birthday. And come lazy. Ai nyame hwa nyame nye okese Roberta nso na twi manim no omu nyina o make up we no omu ye adwuma ti before e beko asemi dikan online stories so yakase ebo edikan mu asema ye ba ko edi tu dwa mu zama disco Christo church asori a akonfo ko omu we keeping ase nyame na boa wo mo pa nko omu wiewie wo mo kra nti eho asem okọ adomonline.com se manfo wa kokodro na akonfo aba mfari adu wa de obi ayi ase obi awu efunu dawa yesu no e na akokro no bo emo ya na ba ko bi so me kene say asori instrument ni collection kakra o magie so o se no bro ko what muso operation I don't know so maybe omo wono na ho ye dio se Kofi Aje na de bai
yes say operation a che say e cool see nyina ye wa hai yes obi abuntwere fa phone bra fa che say omo je no boko je na sa jam so omo ye ya na ekrom hofo nya hint no no mo sa wo mo yes nko omo kwa ni ye chi wo mo nyina na ye jai nyame na je won ko bi enti obi ayi ase ho no kwabrane kokro sa no mo do mo Independence Day no enu ani see but akwasi before e be ye kan ye yesu sonu ba bia na ye tie Kumase Patase estate sister ba kwa na ya adma ne pa family ye fie ni a D17 so mo see D18 sister Sharon okay and they were free oba fe kama o ma me kura free mo nche enti no na wo twe yesi mu weekend ye kwa Kumase okay na Sharon akwa crown ti ni nuanom pa samwa free ye na Ansheli ne na Adoma abusua nyina to won sa de afram samo mra meka wo mo ho omo nua ba papa bi ne yakoto na twini nti abusua nyame kyekere mo re pa ne na abusua nyame kyekere mo re pa mu oya mu odin samo wa me fi mu nche na mu nua ba nso aka ho no emu oya ti rade kyekere mo re nyame ya Adom ebre no so a baba because ni nyina yete ni yesu sade no mo ye mpanifo kakra nti ye nyina bom ti mete se wa film na ye me ya ti nyame kyekere mo re no nka mo ho pa wo aka se sem no ko ye won kwa ntimi nko me da se we ne sa yes am sem no wa ye wani mi so wa ma so woni se me so me mpe boshe me no beko ade me no beko sa no se wo be kra fi ntu kra wa ha preko a na efefo nyina ya wa se akosi betu kwan ya o ta ko ba bia dem na me chese adwuma na ye no wo se ebi na se adwuma ndo ade ye ya na ye nti dia kwantuo na wo pa efe enko GIs dem yanko so kan dia wo pesa wo kan so nya online bi nya online ti okay nti no akwasi si wono mbeba Kumase na yakuja pa ne na busia omo echi nti adomonline.com GIS people's pound fufu max Ghana month in star and the brony awo fufu no am for tiasie yes am for tiasie omo Ghana month na the entire man yesterday because of the kind of nkwada e wo school wo no yes wo mo ye kire omo fufu because enem kra no na fuwe ya na fufu wo no hya say machine wo ho nti aso omo nim say ye wo mane and there's a dodo na nyame Adom abeto abusua kakra wo mo nsem e na wo hwe school ya ye ka ho asem ya e ye school asebio wona ebi wo mo nsem e na ekọ e se ko sa akwa ne girefuo so na so wo a e nwanwa se na me bom so obewon so broni wantena ho we ni krom mo ngo fufu nti we wantena ba hwede o te ho ka no na amone nsa o eti o wa fala na ai o jiro na wo fu no broni akwada pa na wo fu efe we abrofo so e o mu fu wo hu ni se obetwa de akote ni krom o we akora hu ni sa no ye msa ne fa betimi Africa ko se na wo so wo mamu no ai akuma da ni abrante pa o we na ma me ye Ghana ni ko se na wo so wo mamu no we nya obi a onim fufuo wo e na wo so hwe ode so say the right no costro no and I left so say akura no ye there be onye bronisa ngoni Ghana moja wo what Ghana nje dey akakra be wo ba ye ka say so na so no so unim say Adom TV wo hwe setup ye wo ha ya yes omo hu ni say see omo hu ni say ya na be di ade yeah wa ya pen ye ka e kura wo so be di dada say tira me ka say pen na for the cameras and na say for the cameras for the eating di abre me nko na me di enti eni enne na say to besu yes na ka omu sa ye mu ka ho a wo de fufu die na fufu ne omu fufu to no na say be fufu ana kwese ba yire no say tira me ka say bia so mu fundi obi wa no obeyam ne say kekesa me pene de ta no atwi na nkatie ne ewom na wotwa pene de agusu na momone da nkyesa momone ayachie ana ko bi ayachie ana wonya nkatie Ghana man na ade ama me no agusu ana wonya kwamsisa na ade agusu na odije ne kakra agusu ye ona wokọ no wawie umpe na apede di Ghana aduane di Ghana enti ene e ba kire mu Ghana nuane ni bi o Badwam so me se yaba ne de na yaba ye ba be ye amana ye fe boso bi we oni emu na oni emu afimu nyina na ye wazo ya ye de ebe mamo still on adomonline.com persons living with disability demonstrate against government Kumase asemi yes ya emu ya omo che se
the way near me chrono and quaying from my woman sa so sebi kwasi onan no nsane obi bia wo hokra na da say na bia ba bia tochema na wo mo afiri obi ho na mo ano emma sade wo pe emu odene nti eho asem enso eno no na se Malika wuku ena no so di free Shira FM e ba nti won ye kire no wo mo ye na se oye kire be koso ama sabi ye nuanu mo a wo mo so di dem aye bidia na tem to mu say wo mo how ne doso because before wo be ba out no na say some no e hadwe nti eho asem enie a ba Adom online do opeso read ana na dia ye dia say ya kan mu nsem nyina awia ne sa ni nyina ba quality healthcare and wo ka ho asem sabi empenisi ento wa da da bia na mekan no ento wa da se bi anifra ebowa mo say your whole being esesa na kwesi meka say odi ese nya mo okra na de yedum light ana wo ye nipa okata wani baby a be 1 minute bi na wa hwe yedum light wo de na kane bia ni wa kwese de wo do nsa pempem ansa na watimi ahu na ya na de ya me ya ye wo mo asabi amfa ngo ihu story bi abrantie bi ya ne story emso obi honom na ni onya 17 years na nani ne koye na ye say o sene nua na odi ye niam bebre na odi didie na me de me hu hye ni mu na me ka say 3 years or 3 years or 5 years 10 years na nani wo ho na wanya 17 years na wadu mra e wo se nya ne so faso otimi nya bibi de boa ne ho no e homom na nani no o ha pa ho no na ya se ya de wo kra de a wonim se wo ba hunu bida ba se wo nyini na emo ya mo sa ate bia mo rade hu mo bo wonyi mo bo afo mo bre bia na emo dene wonan ne wani ne obi bia ho kra na nya bete na eni ho me ma me ka se bi kire me se aman 40 ase de ente be pem ne yedum kane na eso na aman 40 sumu tena ya emo ya sumu ya mutena ya emo ya so what na sumu pen na wo pia ba han mu a mo se se sumu tena ya pa wani je ti enyan mon ka fra na aban so so ye de mo mo abanye emfa mo ma fie se asemidika ya wie dia wa wie wa asemidika me se wa wie o ma wie yenko asemidika ntie ne nyamenka ho anti mi free so nkokra this is nine so zani mama nkra ye enti ade na wie asemidika head aye krado asemwe ne di kafa se kwasi bie mu papa mu ba ye wie kura sister Sandy be a guy enso be ba ene toni besu na fe professor Yike Wallace nso aba ne ono ene Michael ahe ene ye celebrate wo mo tubo hu se ye de wo mo mfoni ne wo mo hu nsam ne nam no na nso ahye bi mo ahye ama na ye fe ye shase mu ne ya ye fefefe enti ye dru Wallace so mo me nya ne sa na enye fe me kwasisia etwa so